Olsa ilk komanda 3 kill zatsa da 3 minusunu da aldı. 6 liga push çok fazla eskanday push. Oval mayda flykta 2 liga. 4 evde ya 4 evde akbarat var hop turalı. Bu zerde razmen jasap. İlk jahtan kırıl gerek bırak. Hop! Ne iste jatır hop? Ha, hop. Clutch set, clutch set. Аптекасы var. Так, чартсы хпсын шешті. Бірге бір сәт. ТВС қолында. Регнам кәрі. Бірақ бұл жерде ойыншысы деп. Және де Метерпрайтта соңғысы қалды. Соңғысы керемет. Метерпрайт. Клатч сәт. 5 кил бар. Соңғы ойыншы қалды аяғында. Соңғы ойыншы. Так, СФ топ. Скейтон. ТВ ағарсы. Номит олет. Ақпылды жалғыз ғана ноуметтікті істе алмайды, размен жасап. Кіркетті бізде R8, бірақ екеуінде де бір-бір ХП неге барған жоқ арғырай бұл жерде. ТВА ойыншысы сол қызық боп тұр. Ууу, не деген хайе бұл жерде. Қында бұл жерде нокта, нокста олды. Бірақ 3 нок, R8-дерде 3 нок, және де соңғысы қалған бізде кім ол? Анас. Так, ай-ай-ай. Skyforce. Так, 2 ойыншы бұл жерде аяғында, және де размен бұл жерде Метерпрайт және Камикази файттарына. Канте соңғысы жоқ, тегіз ал. Лобиға кету жатыр Камикази. Және де тағды бізде Альфа 7 Нигма ғарсы файт бар екен. Ходроп бұл жерде аренада кездесті Альфа 7 мен Нигма. Харильо естіді бұл жерде Рауфты. 2 дробовик бұл жерде кетті. Құлатты бұл ойыншыны бізде Мэд Бул, Сал, Джейке, Кэрри Бой. Кэрри Бой не істейді екен, Серич. Фул опан, қалып қалды бұл жерде. Беріп алда, я. Тағы да, минус, Шифу минус, и Мэдті құлатты, керемет. Так, бандар, жоқ, минус. Қазір жабамы бәрін. Неверолон, минус, Смон. Өтіп алды, Мон, Юсеф, Маршал, ой, Маршал, өт алмады бұл жерде. 2 минус алып, бұл жерде 200 майыс өтті көпірден еді ДБС, ДБС не сүйдеке, ДБС түкті семейті, ғана ротация бұл жерде көпірден. Өтіп алды, біреуі өтіп алды, фурия жоқ, фурия өт алмады, фурия. Тир тағыдай ойнап жатыр Skyforce бұл жерде, оп, онай кил зинап. Бір позицияда ойнап, қазір қаншама кил жасады қарандыра. Орка. Тағдай қиын, қиын. Skyforce, енді қазір. Эйгандарды. Эйгандарды сауға тұрсады, Эйган. Так, шалғыз ғана нерзет қалды. Бір ХП, бір ХП, IQQ, крипта. Skyforce жаққа нокт алып. Топты ұлатып, қазір соңғы нерзіт қалды, және де ол аптекасы бар екен, үлгерді емделіп, бұл жерде нерзіт, бірақ бұл жерде қай арқылы, қай арқылы. Сөмірмен ойнап ел шығып, денесін шығарып, бірақ өзі демаж алғылды. Форс осы картада да 10 плюс кил жасыса білмейм бар ғой, мұқты команда әрине. Ой-ой-ой, Team Spirit логотиптарында қойды қарандырма. Керемет-керемет әдемі, бірақ бұл жерде Spirit-тарды қалдырды, бірақ SF бұл жерде 2 жақтан 2 позициясында бая бұтырбұрат қылайын деген R8 ойыншыларын. 6 игр в день. Завтра 4, после завтра 4. Біткен жоқ бұл файт сайлас, керемет шот бұл жерде секіріп. Шолтын берді, бірақ нок-нок бұл жерде. Бер алмады, бір қайы, екі қайы. Тарудырды, бірақ бірен үлгерді. Үлгерді көтеріп, Element Tricks. Және дефолт бұл жерде изиға түкті істе алмады. PlayStation. Мен маңша бұл жерде шанс жоқ сияқты, я. Изи. Изи, изи. Right, бір күн жасап үлгерді бұл жерде. Мөйджер бұл реакциямен ойнау үшін. Пистолет. Түрреді деп ойласа жабуға болады Fireflux-ын жігіттері. Ал бізге Мэд Бул және GK файттарын көрсетуде Зерич. Жалғыз ғана Зерич ДБС-ы қолында. Файт экшенді жоғалтты. Нерзет нокта. Ой-ой-ой-ой.